ibaga tayo, sikato so mantasi ed saray kaaro tayo, nanengneng ed saray lalisnan tayo. Mankaliketan ed sayan agew, Pastor, lapud sikatayo lamet so manaral ya masanton salitay Dios. Kalar ti la kalar, balet ta ag ti labat makapang-share. Say kuanda, antis mon i-share so say 666, ay mangiderew ka ni 555. Ni tawen akin, inter to so samay kayamanan na tawen. Maligan oras, pinabli mi ran atateng, kakaaro, tan dumerengel mi, ya sikatayo lamet so naniiba ed say panag-aral tayo, Eskuela Sabatina. Komon ta nagamuran yo so bendisyon lapud kutkutan tayon aragdalen so kabaliksan ya panag-aral tayo. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala, insan ed sayan oras, nakaiba tayo lamet anggapon arum say Adventist Youth and Communication Director ya Northern Luzon Mission, gapon arum si Pastor Rosler Zamora. Pastor Rosler, kamusta? Maabig met, Brother Mike. Misalamat tayo, agagi, ed say Dios ya Katawan, ed inter to lamet ya kasil, dukey na belay, ontan to met, agagi, proteksyon ed COVID-19. Ed kuandan COVID-21, wadia tin siansia, Brother Mike, ya manaral na angkablin salita na say Dios ya Katawan. Agagi, malet so say pananisio tayo, ya sikatayon ag natawtaw lapud say Biblia, ontan to met say promiso na say Dios ya Katawan, ed say inspirasyon ya sulat nen Mrs. White, et mangibagad sikatayo, agagi, ya ag itayon balot nadisian ed panamegley na tulong na say Dios ya Katawan. Ontan, Pastor, gabay kon lugayan saray dumerengel tayo, especially ed saray dumerengel tayo ya nanlapud North Central Pangasinan, Central Pangasinan, South Central Pangasinan, and West Central Pangasinan. Talagan abangan da ya, Pastor, lapud kaya talaga so salita. Mantatalusan tayo ed say panag-aral tayo, Eskuela Sabatina. Ontan to met, saray kabiangan ed sayan distrito, ya anggapo ran distrito da natan, nayarin wala kayoy aroy pasen, wala kayoy abroad, ag kayo makasempet. Polyanan yo, agagi, ya sikami so ondalaw ed sikayo ed panamegley na sayan video no naiilay yoy salita ed tawen. Pastor, sikati la et walad kumatlon lesson say panag-aral tayo ed sayan trimestre. Pastor, say titulo to et Say titulo na say leksyon tayo, agagi, et No Say Mundom et Naaapag. Ha? Say mundom et naaapag. No say mundom et amay wala ka ed pakasubsubok na bilay, Brother Mike, o no wala man bilang so say talagan ag nasabaan, kuanda ed Pangasinense, Brother Mike, awa, ya pananubok, et singa naaapag so mundom, sakbibi ng lumbay, kuanda ed Tagalog, et anto so say gawaen mo? Wadia so say sakey a istorya, Brother Mike, ya balibali, narumogan ed Isaias 7, no iner et say Dios et nampanengneng ed say naaapag ya mundo na saray taga Juda. Pastor, siak met so nai-excite ed say panag-aralan tayo. Katon agagi, we are inviting everyone, if you have your reflection or takeaways, or we would love to see your thoughts down the comment section. Katon ontan ed say panag-aral tayo, ibaan yo kami, and we are inviting everyone to share your thoughts down the comment section below. I-acknowledge tayo, Pastor, diad ontumbok ya Sabado ya sikatayo manaral. Katon, Pastor, ag ti la ya pabayagen, umpisan tayo ed say panagpikasi. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, Katawan, kerewen mi la lamet so say presensia yo. Lapud kabat mi ya say kanunotan mi, Katawan, et aliwan baleg. Say kanunotan mi, Katawan, et makisir. Bangbalet, no ipuleg mid sikayo, Katawan, so say kanunotan, itdan yo kami aragdalem ya kapatalos, et diad pakatalos mi, Katawan, naalmoan mi so say masanto ya ganggan mo, tan nawalaan kami panangonur, et napasimbaloy bilay mi, nawalaan kami, Katawan, na say ilalo, diad ngaran nen Jesus. Amen. Balibali, agagi, so panaralan tayo natan, katon ontan gabay kon basaen so tekston ipapaanggap tayo, ya narumog ed Isaias 7:9. And we are inviting everyone to open your Bibles and read with me Isaiah chapter 7, verse 9. Say kuanto dia, agagi, ed say Biblia tayon Pangasinan, onya so babaga to dia, agagi. Et say olo na Efraim, sikato so Samaria, tan say olo na Samaria, sikato so anak a laki nen Remalias. No ag kayo manisia, petepeteg ya ag kayo niletneg. Yan. Brother Mike, balibali so samay kinawa. Actually, samay last part na sayan text, so say inala ya ipapatlek na say leksyon. Say kuanto, Brother Mike, et, "No ag kayo manisia, petepeteg ya ag kayo niletneg." Ha? Diad Ingles, kuanto, "If you will not believe." The key, Brother Mike, agagi, et manisia. Amay pananisia ya naselang toy agew. Amay pananisia ya ontalos ed antokaman ya padir, agagi, ya akaanto, ya wadtan ya akasara. Anto yan pananisia, Brother Mike? Saya may pananisia, agagi, ya anggano antoy nagawa et ag da tawtaw lapud akaletneg ed samay baton mabilay. Kuanto, no ag kayo manisia, petepeteg ag kayo niletneg. Balet no manisia tayo, agagi, petepeteg ya sikatayoy nipalitek, Brother Mike, anggano antoy ontan ya onsabin bagyo, et anto, ag tayo niano. Antokaman ya onsabi ya pakasegsegang ya iter na sayan 2021, Brother Mike, ag tayo niano. Akin? Lapud anisia tayo ed say Dios Makapanyarin Bengat. Balibali, agagi, say panaralan tayo lapud ayat akasentro ed say pananisia tayo. Pian ontan et sikatayo et niletneg. Ed say panag-aral tayo, agagi, ebatan tayo so sarayan tepet. Ed sayan sitwasyon, Pastor, say panaralan tayo, Isaias 7, aya so pakalitali nen King Ahaz. Aralen tayo, agagi, no anto may sitwasyon ya agawa ed sayan istorya. Ontombok, agagi, antaen tayo no anto so resulta to, Pastor, no say sakey a lider et aliwa so desisyon a ginawa to. Insan say sampot, we will identify, dearly beloved brethren, how the Lord intervened in this situation that was experienced by King Ahaz. Pastor, gabay kon basaen so Isaias 7:1 anggad 2. Say kuanto dia, agagi, Isaias 7:1 anggad 2, et agawa dia ed saray agew nen Acaz ya anak a laki nen Jotam, ya anak a laki nen Uzias, ari ed Juda, a si Rezin, ari ed Siria, tan si Peka ya anak a laki nen Remalias, ari ed Israel, tinmakdang ira ed Jerusalem a mibakal sumpa ed sikato, balet ag da ayarian so tinmalo na asumpa ed sikato. Verse 2, et nibaga ed abung nen David, inkuan say Siria, akikasakey ed Efraim, et say puso to pinmarok tan say puso na baley to singa saray kikiew ed takel a nagalaw ed dagem. Yan, Brother Mike, awa, walay bali so samay, amay, no nengnengen tayo so say history to ya, Brother Mike. On. Say Israel, kaiba na kintan, Brother Mike, kaiba na, siyempre, sakey a nasyon tan na-divide, eh. On. May Judah tan may Israel, awa, the northern and the southern kingdom. Natan, Brother Mike, say kuanto dia ay si Rezin, Rezin. Ya ari na Siria. On. Ontan to met si Peka, ya anak na ari nen Remalia, ya diad Israel, nankasakey ira. Say gabay da natan, gebaen da, gabay dan sakluben so say Juda. Juda, oh. No nasaklub day Juda, onkasil ira, laen day resources na Juda, laen da ra may soldier na Juda, antoy gawaen da? Salakayen da natan so Asiria. Asiria. Ta say Asiria, ya panmumuna nen Tiglath-Pileser the Third, Brother Mike, et onkakasil. Antam, Brother Mike, kantanan din beneg a leksyon, say Asiria, maksil ya. Maksil. Balet say sakey a gagawaen da, agagi, et anto? Pian naekal so samay sakey a nasyon, i-scatter da so saramay totoo. Pian nabalang so sakey a nasyon. So, say panagparusa da, ibabaga tayo, say karamay ebakan da, manlapud olo anggad sali. So, say naerel da ya kalaban. Talagan aliwa labat ya puteren day dila, Brother Mike, no ingen bagoten da. Bagoten da. Oman so say inkakasalanan na saray Assyrian. On. Antakot ira so saray taga Syria tan taga Israel. On. Say kuanda sirin, "Ay, ta pian onkasil ta ni, et laen tay kien Juda." Juda. Ta, Brother Mike, matindi met ya si kien, eh. So, imbaga nen Isaias ya. Pero antam so ginawa nen Ahaz. Ahaz, walay ginawa to. Dumay ginawa to. Imbis ya onasingger ed say Dios ya Katawan, andi. No ag ingen et walay inasinggeran to na. Brother Mike, aga ontan so say sitwasyon natan na say totoo. Agagi, no maminsan et say anta tayo, say maksil komun ya asinggeran tayo, et say arum ya too, aliwan say Dios ya tampol. Wala ran onsasabid sikatayo, agagi, ya mas gabay tayo so say onasingger ed say anta tayon makapangiter na tulong, On. nen say Dios ya Katawan. No mansakit tayo, imbis ya mantalimukor, tan manpikasi, man-fasting, say gawaen tayo, onla tayon tampol kindi Mercury. Okay, kindi Saint Joseph. On. Ang mga lua tampol ya tambal, nalilingwanan tayo so say Dios. Kindi Saint Luke's. Saint Luke's, so maminsan, diman ed TGP, kuan tayo. Agagi, akin kasi no ompawil tayo samay leksyon ya ibabaga to no naan diay. Ya no walay pagkailangan tayo, say Dios komun ya tampol so laen tayo. Sikatoy number one ya kaiba. Mga Brother Mike. Walay ingen so istorya dia, Brother Mike, eh. Amay si istorya nen Connie tan si Roy. On. Sakey a agew, sinmempet ira, amay sakey a aso, aramay kinda, amay sweet da, wa, akalabas. Aramay manok da, akalabas. Natan, walay sakey a aso, kinetket to. Kinetket to. Pinatey to. Natan, nen anengneng natan nen Connie, amay makanggawa na saraman a pet, inala to. Et, kien eh, akeketket ni may aso diman ed tenger to, Brother Mike, eh, ibeklew. Nen inala to natan, et inatey la. Natan nen emben to, anengneng na samay sakey a manok. Nen anengneng to, say kuanto, "Agi," say walad isip to siguro, so sayan pato, say kuanto, "Agi, pinatey da may manok, paano pateyen da met?" Kaya no nengneng toy coney, amay angiligtas ed saman a manok, balet natey lamlamang kasi may manok eh. No nanengneng to, suplagen to. Ta say anunot to, anengneng ko eh, emben to may manok eh, inatey ed lima to eh. Anto anta, inlaban labat komun nen coney so saman a manok. Agagi, onman met so agawa, say anta nen ahas, say maong et amay kini, amay asingger, Tiglat-Pileser eh. On. Aliwa so samay arumog to ya kamuyong. Agagi, importante ya anta tayo no siopay kamuyong tayo. Importante, agagi, ya mimuyong tayod Dios ya Katawan, aliwan siopa-siopa so pimuyongan tayo. Natan, agagi, sayan istorya, basaen tayo, ah. Verse 3, Brother Mike. Verse 3. Say kuanto dia, agagi, ed verse 3 a chapter 7, "Diad saman inkuan nen Jehovah ed Isaias, 'Ompaway ka natan a mangabet ed Acaz, sika tan si Shear-Yasub ya anak mo, a laki ed sampot na salolog na katageyan a tangki dia ed lansangan na uma na batanero.'" Ato, lakat ay ibagam ta. On. Awit moy Shear-Yasub. On. Antoy gabay ton ibaga ya, ken Brother Mike kaya? Shear-Yasub, ah? Antoy gabay ton ibaga tan, Brother Mike? No narengel tayo may salitan Shear-Yasub, walay gabay ton ibaga tan. Remnant shall return. Say apili, ompawil. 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 On. Antoy? Ay, tay say pinili, say Israel eh. Ompawil iran, anto? They will become victorious. Aman so gabay ton ibaga. Pangbalet, agani say Ahaz. Agani say Ahaz. Anto ni agawa, Brother Mike? Nanengneng ti dia, Pastor, agagi, kasi no aliwa so opsyon ya pinili nen Ahaz, Pastor, lapud say imbis ya say inisinggeran to et say Dios na Katawan, say inisinggeran to si Tiglat-Pileser. Anengneng tayo, agagi, ya duma so ginawan resulta ed saya. Bambalet say Dios tayo, agagi, et sikato so talagan onaasingger ed kindi Ahaz. Talagan ibabaga to ya aliwa so ginawa to, bambalet wadya nin sansia ya gabay ta. Pastor, gabay kon basaen so resulta ya pinmumuyong nen King Ahaz ed kindi Tiglat-Pileser. Ya anto so resulta? Say gawa tod, agagi, say kuanto diad 2 Chronicles 28:20. Say kuanto dia, "Et si Tiglat-Pileser, ari ed Asiria, linma ed sikato, tan sikato so pinaermen to, a sikato so ag to pinabiskeg." Nan-fail, Pastor, si Ahaz ed say plano to, ya si Tiglat-Pileser, ibaan to si King Ahaz. So, Brother Mike, no nengnengen tayo ditan, actually, no nengnengen tayo, si Tiglat-Pileser et kini, maotek yan ari. On. Antoy gawaen to, eh, imbis ya pabiskegen to, pinakapoy to ni. Pinakapoy to. Tamay resources, siyempre, lalaen to. On. Awa, so, aga kinmasay, no, kinmapoy ni. Kinmapoy ni. Kaya, Brother Mike, pero at least, agara sinakop. Agara sinakop. Agara sinakop. Oman so agawa, bangbalet, antam, no say Dios komun so dinengel to ya kinampiaan ya. Ag ka nayarin kakambilan tan. On. Paano mas kinmasin nin maong? On. O natan eh, kinmampin sikara, pinakapoy da ni. Inalaan da ni resources. On. So, aga binmiskeg si King Ahaz ed saman. Kasi no nengnengen yo, Pastor, so sitwasyon nen King Ahaz, talagan onkapoy ak met siguro no siak so ari ed saman ya sitwasyon lapud sasakopen da la duaran nasyon, insan aya sakey ya gabay kon pimuyongan, eh, ag to ak nitulongan. Bambalet, aga inmunor si King Ahaz. Bambalet, say propeta, say Dios, Pastor, eh, uusaren to ray propeta ya i-convey so message da, katon oman lanti, Pastor, wadman may anak nen King Isaias, si Shear-Yasub. Ya say kabaliksan to may ngaran to, Pastor, a remnant shall return. Pastor, anto so epekto to ya ed kindi King Ahaz, amay say Dios et enactedly akitongtong ed King Ahaz? Anta, Brother Mike, siyempre, unaan komun et onkasil komun loob to eh. On. Ta akitongtong, anta, mararwar, dumaan so samay pitotongtong na say Dios ya Katawan. Mantakin mo, Brother Mike, awa, gabay to ibaga ya prophecy eh. Ta say awit to, Brother Mike, aliwan amay mensahe, Brother, anto imbaga ya, say Dios, ipawil to ka, andi. On. Awit to may anak mismo ya kangaran. On. Nen saman, Brother Mike, panaon na saray Judio, sankaimportantian tay ngaran. The meaning of the name is your character. Kaya ngayon, say Isaias, kuan tayo naman, Brother Mike, say gabay ya ibaga na Isaias, that God is my salvation, Yahweh is my salvation. Lapud sikato, so, say Dios so mangiligtas. Kaya niligtas irad sayan lima na saray Assyrians, Brother Mike. Lapud, anto, wadtan so say ngaran na Isaiah, kaya say gabay to ibaga et, "God is my salvation, and He will comfort the people." So, antoy agawa sirin, Brother Mike, ditan? Basaen ta, Brother Mike, ha? Pibasam, Brother Mike, ed verse 4. Verse 4, say kuanto dia, "Et kuan mo ed sikato, 'Manlikas ka tan mankalna ka, ag ka antakot, ni say pusom ag met napunaw, Nisengeg ed saraya a duaran ngoro na ngapos nipaakar ed masibeg a sano nen Rezin tan Siria tan say anak a laki nen Remalias. Say kuanto, agka natatakot. On. Akin agka ontakot? Verse 5 and 6, Brother Mike. Say naebatan may tepet. So, dia, agagi, lapud Siria, say Efraim, tan say anak a laki nen Remalias, ninunot da so maoges a sumpa ed sika ya inkuanda, "Ontakdang itayo sumpa ed Juda, tan sikato so guloen tayo, tan manggawa itayo na kutlaong diman nipaakar ed sikatayo, tan mangipasen itayo na ari ed pegley to, anggan say anak a laki nen Tabial." Et antoy imbaga nen Isaias? Aya so say message na say Dios ya Katawan, Brother Mike, awa? Verse 7. Verse 7, "Onya so kuanen Katawan a Jehovah, sikato so ag mansiansia, ni sikato met so ag nagawa." Oh, Brother Mike, say kuanen si Jesus la, say kuay Dios, aga mansiansia, tan ag ya nagawa. Antoy liknaan sirin nen Ahaz, nen nagano to ya, ey? Siyempre, onkasel so puso to. On. Onkasel so puso to. Bangbalet, agagi, duma so say diskarte to. On. Duma so diskarte to. In his heart, aga intagawa-gawa, agawa met, agagi, agara asakop na say Asiria, agara asakop na Juda, pero say simakop ed sikara, siopa, ey? Na say Israel tan Siria, say simakop ed sikara ed Babilonia. Okay? That is prophecy, eh. Kanyan aga nagawa, God is protecting the seed of the Hebrew people, ta diman so panlapuan nen Jesus ya Manangilaban. Nanengneng ti dia, bambalet, Pastor, nanengneng ti dia ya si Ahaz, anggano onman la so ginawa na Dios, talagan akitongtong through Prophet Isaiah, talagan agto dinengel, awa, Pastor. Talagan no man, no arum ed say bilabilay tayo, agagi, nunoten tayon, talagan nunoten tayon bigla so talagan nagawa tayo, no how we are going to react with problems, no at times, no sikatay pastor, katalitali ya problema ed say bilabilay tayo. At times, ag tayo nanununotan so nagawa na Dios, Pastor. On, Brother Mike. Kanyan, nengneng mo dia, Brother Mike, may, kanyan, ditan ompasok natan may kin tayo, memory verse. Diad verse 9, say kuanto? Verse 9. Antoy kuanto tad verse 9, Brother Mike? Say kuanto dia, say olo na Efraim, sikato so Samaria, tan say olo na Samaria, sikato so anak a laki nen Remalias. No ag kayo manisia, petepeteg ya ag kayo. Say imbaga la na say Dios ditan, agagi, si Efraim, si Rezin, kuanto ditan, awa, Brother Mike? Si Efraim, sikato so Samaria, tan olo na Samaria, sikato so anak na laki nen Remalias. Ay, kuanto, petepeteg no ag kayo manisia, dapat manisia kayo. Bangbalet, agagi, manisia ra ya agara natawtaw. Balet duma so say diskarte da. Duma so say solusyon ya ninunot da. Kanyan apairap ni ran siansia. Natan, Pastor, gabay kon basaen so agawa ed verse 10 to 13. Ta anengneng tayo ya, itongtong la through the son of Isaiah natan. Agni anisia. Agni anisia, wala ni sakey. Say Dios, angibaki la lamet. Angibaki la lamet. Ba't masama? Say kuanto dia, agagi, verse 10 to 13, et si Jehovah nansalita lamet ed Acaz, inkuanto, "Kerew ka na tandad Jehovah a Dios mo, sikato so kerewen mo dia ed kaaralman ni dia ed katageyan ed tagey." Balet si Acaz inkuanto, "Agak onkerew, agko met tuksoen si Jehovah." Verse 13, et inkuanto, "Dengel kayo natan, O abung nen David, sikato ta sumelag a bengatla a nipaakar ed sikayo so mamaalipanes ed totoo, a paalipanesen yo so Dios ko met." Brother Mike, say kuay Dios ed si Isaiah, ibagam ta onkerew. Anggan antoy kerewen to? Adan, Brother Mike, no say kerewen to, ayegyeg mo, Katawan, so Siria, Asiria, tan atay Israel, ta piano ompatey ra anggapoy problema. Nayarin ibagay, iter na Dios say kuanto, say Dios so angibagay. Anggan antoy kerewen to? No mikerew na army, itdan na Dios na army. No mikerew na, siguro, Brother Mike, anggan antoy kerewen to, pananalo, pag talagan iter na Dios. Pero antoy ibat to? Agmo tutuksoy Dios, kuanto ya. Brother Mike, antayo nen saman, this is actually a common belief. Brother Mike. Amay agmo tuksoy Dios, kuanto dia ay, amay no minsan et onkerew ka na say pikakasi, or halimbawa, Brother Mike, antam ya nalisian mo met, et, ay, say Dios kin iligtas to ya. Anggano antam la ya pakasubsubok man, antam la nadisgrasya ka, pegley labi la, onsempet ka ni, et antam la ya amay-amay ya buanges ditan ed laen mo, et, ay, say Dios protection to, anggan abugbog, abugbog ka lamlamang, manaya, akin eh. Agmo tutuksoy Dios, kuanda nen saman. Ano onkerew ka, amay kerewen mo, aliwan pananukso ya anto. Say gabay toy gamay, agmo tutuksoy Dios, Brother Mike, et amay ikargam so say sarili mod peligro, tan ibagam ya protektaran kay Dios, et ginagalam ya onla kad peligro. Ay, si Isaias, nanrason labat la. Talagan agto gabay ya dengelen so toy ibagay Dios ed sikato. Anto gabay labat talaga ondengel? Anto gabay ya kerewey tulong na say Dios? Aya so agawad saya. Kaya say kuanto, "Agko la tuksoy Dios." Sirin, Pastor, nanengneng tayo dia, agagi, ya talagan alagaren to labat ya talaga na Dios, ya sikatayo onkerew. Nanengneng tayo dia, agagi, ya this is actually a demonstration that we depend on God's leading. Andi may talagan ondepende tayo ed say sarili tayo, Pastor. Pastor, ituloy ko, wala balet so nibasa tayo ed say verse 14. Yeah. Atan la may kumatlo, Brother Mike, awa? Yeah, say unaan, amay anak. Unaan. Kumadwa, may kumadwan anak, si Maher Shalal Hashbaz. Kuanto, say kumatlo, Brother Mike, say imbagay Dios met, kerew ki labat. Kumatlo, lapud ag manisiay Ahaz, wala lay imbagay na Dios. Wala lay imbaga to nin arum. Aya, Brother Mike, iman. Ipaliwawa ta nani. Pibasa, Brother Mike. Say kuanto dia, agagi, verse 14, "Kanyan say Katawan lamang itdan to kayo na tanda nia sakey a birhen manlukon naani tan mangianak na sakey ya anak a laki, tan natawag so ngaran to ya Emmanuel." So, Brother Mike, marakep itaw, say natawag so ngaran ton Emmanuel. So, aya et prophecy, dual prophecy, dual application. Dual. Wala may tatawagen da ya immediate, Immediate. Wala met so say tatawagen da ya may distant prophecy. Kuanto, amay future prophecy. Okay, so, duara ditan, Brother Mike, so abanggit, amay bii ya birhen, kuanto. Actually, diad translation, say ginamit to din et virgin, kuanto, or youthful. Ogaw ni. Okay? Ogaw ni. Brother Mike, no ginamit na, sa Biblia, ginamit to ditan na may, nengnengen ta ni amay distant, o amay immediate. Tandaan yo man ay, amay immediate prophecy. Say tutukoyen ditan a virgin, anggapoy arum, no amay prophetess ya asawa nen Isaiah. Atan may so tutukoyen to ditan. Ya virgin. Ay, virgin kasi may asawa to, no? Sikara, no ibaga tayon virgin, meaning youthful. Ibig sabihin, ogaw ni. Ibig sabihin, maksil ni. It could also mean virgin or damsel. Diba? So, atan may immediate. Pero, kung kuanti, dual iya, wala may sakey ni at amay application to, amay future. Future. And it refers to Mary. Mary. So, agagi, no nengnengen tayo, say Dios, pinili toy Israel, o Judah, ya manrepresent na say people, say totoo to. Natan, no mangiter na say aral, wala may immediate tan wala may future. Amay immediate diay, Brother Mike, kuanta lanti, si Asawa nen asawa nen Isaiah. Isaiah, prophetess. Say distant, o amay future Si Mary. To, si Mary. Say sakey ni ditan ya ibabaga to, may anak ya nianak. On, ha? May nianak. Maher Shalal Hashbaz. Hashbaz. Antoy gabay ibaga na say Maher Shalal Hashbaz, Brother Mike? Say gabay ton ibaga man, Pastor, speedy spray. Kanyan, Brother Mike, no nengnengen ta dia sirin, say Dios mangiiter na say anto, na say marakep ya ilalo, ed balang drastic, awa, amay makapaermen ya sitwasyon. Mangiter so say Dios ya Katawan na say ilalo tayo. So, nanengneng ti dia, agagi, balet say future prophecy to, may anak, Pastor, anto so gabay to ibaga, aman so agawa, eh? God, amay future prophecy is Emmanuel. Emmanuel. Amay Emmanuel kasi binanggit to dia, Brother Mike, awa? Emmanuel, ya say gabay ton ibaga may Emmanuel is God is with us. Amay arum, ekalen da may is, amay be verb, awa? Verb to be. Pero andi, Brother Mike, say translation gagawa da, God with us, kanda. No, God is with us. So proper translation. Ano yung pagkakaiba to may is with us? It's present. Brother Mike, kaiba tayoy Dios, kaiba tayo naynay, so say anto, so say Manangilaban, anggapoy arum si Emmanuel, say Dios ya Manangilaban tayo. So, nanengneng ti dia, agagi, that this is the universal promise of God to everyone, that God is with us. Nanengneng tayo dia, Pastor, ya si Ahaz, during that time, sikato ya talaga maermen, sikato ya talaga walad tight situation. Ya agto anta no panon to ya sikato et gunggawan victorious lapud duaran nasion so gabay onsakop ed sikato, insan in-turn down ni nen Tiglat Pileser. Mambalet say gabay ton ibaga dia, agagi, ed say lesson tayo natan, anggano anton bengabengatla tan ya natalitali tayo, talagan wadya say Dios ya nakaiba tayo, that indeed He is with us. Pastor Anthony, so gabay yon ibaga ed say panag-aral tayo? Agagi, diad bawat talitali bilay, say Dios mangipatnubang ed sikatayoy ilalo. Say problema labat no maminsan et ag tayo lilimengen so sayan ilalon ipopoder to. Whenever problem comes, no onsabi so say pakasegsegan, agagi, we should know siopa so say buyong tayon talaga. Nayarin amayamay so ontulong, balet say unaan ya laen tayo komun, amay muyong ya agto kaitilan tan agto. Amen. Say Dios ya imbaga tod say Isaiah chapter 7, ya Emmanuel, He is with us. Antokaman so nagawa ed bilay, agagi, He is with you and me. Agto tayon balot itilak. Ed say talitali tayod sayan taon, agagi, ag mangitilak so say Dios ya Katawan. When the world is falling apart, no say mundo met singa mundo nen Ahaz, duara-duara so onsasakop ed sikato, say kuan na say Dios ya Katawan, "Ag ta ka itilak, siak so say salimbeng tan ilalo." Agagi, say gabay ton ibaga ya lesson tayo, if your world is falling apart, remember that God is with us. Pastor, sumpalan tayo yan panagpikasi. Pikasi tayo, agagi. Maaron Dios, salamat a balbaleg, Katawan. Agmo kami ititilak ed amin ya say gulo na say bilay. Sika so say salimbeng mi, ilalo mi. Mansiansia kami komun, Katawan, ya ontoluk ed sikayo, anggan antoy nagawa, sikayo, Katawan, so pansiansia min panisiaan, ta magmaliw, Katawan, ya saklangan mi ed amin ya pakasubsubok na bilay. Say ilalo sirin, ya sikayoy kaiba mi komun so naynay ya ontatak ed kapusoan mi, natan ta diad ando tan ando, diad ngaran nen Jesus. Amen. Salamat, Pastor, ed say impandagop yo. Agagi, sansan iba tayo lamet ed say ontumbok ya panag-aral tayo Eskuela Sabatina, komun ta natan et agamuran yo so bendisyon ya tawen ed say panag-aral tayo. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala. Siak say kaaro yo, Pastor Rosler Zamora, ya mangibabaga ed sikayo, ya no say mundo yo et singa napelag tan singa napisag, say kuan na say Dios, "Siak so kaibam, ag ta kan balot